Hamjambo na karibu ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha tena kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media, ikiendelea kuwapeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kufuatilia habari kupitia Kwetu Kivu Media, hakikisha una subscribe na comment, pia una share ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza moja kwa moja unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, au unaweza kutupatia maoni yako aidha mapendekezo yako. Tunakuomba kugusa hapo kwenye title na itakupeleka moja kwa moja kwenye description, na hapo utakutana na linki ambayo itakuunga moja kwa moja na channel yetu ya WhatsApp ili uko unaendelea kupata habari za kila siku asubuhi. Jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limeendelea mashambulizi yake ya anga dhidi ya maeneo yanayoshikiliwa na kundi la waasi wa Alliance Fleuve Congo na M23. Safari hii yakilenga ngome yao huko Iyula katika eneo la Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Hatua hii ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC inafuatia mashambulizi lingine la anga ambalo lilifanywa mapema katika eneo la Kalembe, Masisi, ikiashiria azma ya serikali ya Kinshasa kuwatimua waasi hao kutoka maeneo ambayo wameyaweka chini ya udhibiti wao mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelezo ya mashambulizi. Eneo lilolengwa ni Iyula, Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Watekelezaji ni ndege zisizo na rubani za FARDC. Walengwa ni nafasi za waasi wa M23 AFC, na lengo lao ilikuwa ni kuzoofisha uwezo wa kijeshi la AFC M23 na kurejesha mamlaka za serikali. Mashambulizi haya ya anga yanaripotiwa kufanywa kwa kutumia ndege zisizo na rubani, drones, au ndege za kivita za jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, zikishambulia kwa usahihi maeneo ya kimkakati ya waasi hao, ikiwa ni sehemu ya kimkakati mpya ya jeshi ya serikali. Athari na hali ya Walikale. Ripoti kutoka Walikale zinasema kuwa hali ya usalama imezidi kuwa tete, huku mapigano makali yakiendelea kuripotiwa kati ya FARDC ikisaidiwa na wapiganaji wa kujitolea wazalendo dhidi ya wapiganaji wa AFC M23. Ingawa taarifa za kina kuhusu hasara zilizopatikana upande wa waasi katika mashambulizi hili la Iyula bado hazijatolewa rasmi, mashambulizi haya ya anga yanalenga kuzuia waasi kuendelea kusonga mbele au kuimarisha nafasi zao katika maeneo muhimu kama vile Walikale, ambayo imekuwa ikishuhudia kuongezeka kwa uwepo wa waasi wa M23 na AFC. Kutokana na kuongezeka kwa ghasia hizi, raia katika maeneo ya Walikale na Masisi wanaendelea kuishi kwa hofu kubwa, na wengi wao wamelazimika kuyahama makazi yao kutafuta usalama. Serikali ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mashirika ya kimataifa ya kibinadamu yamehimizwa kutoa msaada wa haraka kwa maelfu ya watu walioathirika na kuongezeka kwa juhudi za kulinda raia wasio na hatia. Wakati mashambulizi ya kijeshi yakiendelea, juhudi za kidiplomasia za kutafuta amani ya kudumu bado zinaendelea chini ya usimamizi wa jumuiya za kikanda na za kimataifa. Hata hivyo, mapigano yanayoendelea yanaonyesha kuwa suluhu la kijeshi bado linachukuliwa kama njia muhimu ya kushughulikia tishio la waasi wa M23. Masisi. Ripoti za kusikitisha zinathibitisha vifo vya raia 7 na kujeruhiwa kwa wengine kadhaa wakati wa mapigano makali yaliyotokea huko Nyabiondo katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mapigano hayo yalizuka kati ya waasi wa kundi la AFC M23 na wapiganaji wanaojitolea wanaojulikana kama Wazalendo. Tukio hili linatokea huku kukiwa na kuendelea kwa hali ya wasiwasi na mapigano ya mara kwa mara katika eneo hilo. Nyabiondo, Masisi, mkoani Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wahusika ni waasi wa AFC M23 dhidi ya wapiganaji wa Wazalendo. Raia 7 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Kulingana na vyanzo vya habari, matukio kama haya yameripotiwa karibu na Oktoba mwaka 2025. Vyanzo vya habari na mashirika ya kiraia vinathibitisha kuwa raia walikumbwa na ghasia hizo huku wakijaribu kukimbia mapigano au walikamatwa kwenye makabiliano ya silaha. Idadi kamili ya majeruhi bado haijatolewa kwa uhakika na juhudi za kibinadamu zinaendelea kusaidia walioathirika. Shirika la Umoja wa Mataifa la kulinda amani MONUSCO na jeshi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamehimizwa kuimarisha uwepo wao na kuchukua hatua za haraka za kulinda maisha na mali za raia katika eneo hili ambalo limekuwa uwanja wa vita kwa muda mrefu. Jumuiya ya kimataifa inaendelea kulaani mashambulizi haya na kuyataka makundi yote yenye silaha kuheshimu sheria za kimataifa za kibinadamu na kuweka silaha chini mara moja ili kuruhusu amani na utulivu kurejea Masisi na maeneo mengine Kivu Kaskazini. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha tusikie habari inayoendelea kwenye channel au media ya Wazalendo Congo Info 75 ili tujue nini inayoendelea. Baki nasi hadi mwisho. Bonjour, bonsoir ndugu zangu mahali popote mnanifuata. Congo Info 75 tuko na kuletea information kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingi. Frappe kali sana ya drone imepiga kuma position za M23 mu territoire ya Masisi na inakoze madega ama bifo bya basoda ba mingi sana ba M23 wenye bamekuwa kule mwa ile maposition yenyewe. Drone imepiga. Na hii ni kote ya Kalembe, na hii Kalembe iko na waza ni mgroupement ya Bashali Mokoto. Donc na batu banasema kama vraiment baliona drone ilifanya maturu, donc inapita afu ilikia kuangusha bombe mu position za M23 avec précision, manake ilikuwa ni grave. Ba population ba mingi bako naona mouvement ama maturu yenyewe ambulance iko nafanya Kalembe na Mweso. Donc ambulance iko nafanya maturu kusomba ba blessé na watu benye balikufa yuko Mweso Kalembe banaona maturu mingi ya ambulance yenyewe iko napita pale. Donc mnaona kwenye bombe inaanguka inapiga manini maposition, mjue tu kama ni dega ndio nafanyika. Manake ile drone ilikoze kabisa maperte kubatu na vifaa vya kivita vyenyewe vimelungula vibaya sana. Asubuhi ya mardi, depuis asubuhi ya mardi bako naona ambulance iko nakutena abakuiona mara moja, bameiona maturu ya mingi ambulance iko nafanya maturu ya Mweso Kalembe. Donc mnapasha jua kama deja pale kuku mambo ilikuwa mbaya. Donc perte iko ya nguvu sana ku M23, donc wamepoteza batu na vifaa vya mingi sana vya kivita mu territoire ya Masisi mwa ile maposition yabo ya Kalembe Mweso. Donc hii drone inaingiza kilio ingine ya mingi wakati bobi iko deja na kilio huku Goma, mambo hayende. Goma huku ni bala. Goma pia mambo haikamate sawa gisi mko nasikia gisi bitu biko. Donc mpaka sasa hivi haijuikane eske batabakia Goma wala abako, sababu mnayua kama hii juzi wakati hii vita ilikuwa muja abiongozi ba mingi bale ba shefu benyewe banaongoza M23 benyewe banakuwa Goma ba mingi balikimbilia deja Gisenyi njoko nyewe balikuwa biko na fichamia deja biko nauliza iko kule eske bazalendo abaingia mu mwingine biko kule hii vile njoo bilikuwa. Sasa tuliona kesho yake kunapatikana babwana bamoa hivi banaenda kule muja wanaanza kuongea mavitu bitu moyo tuseme Kisekedi hata fikaka tena hapa eske mnamuona
Kisekedi mwambie bazalendo bakuye. Donc komedi après kupata frappe banaona nasema hata hakuna namuna ya kufanya, twende tu tutie population moyo, njoo banaenda tia population moyo na kuonesha kama hapo biko na nguvu sana. Mwambie bazalendo bakuye, sie tuko bazalendo bakuye. Kisekedi hata fikaka tena hapa. Hali ya Goma usiku ya lendi mpaka mardi imekuwa heka sana. Milio ya mabombe na masasi imekuwa mingi, siri tu Mugunga, Lakivere, Ndosho, hizi makartier. Donc mpaka ilifikia niveau yenye batu deja banaona kama vraiment tuanze tu kukimbia, sababu masasi kabisa, milio ya masasi na mabombe imekuwa mingi. Ba M23 benyewe hakuna communique yoyote yenyewe balishafanya kujua ama kuambia batu kama ni bazalendo wala kama ni batu gani. Tuko tunasikia kama ni magrupe arme ni hivi na hivi, lakini kwa ukweli M23 banapigwa vibaya hapa Mugoma, na kuko deja magari za ambulance. Ambulance imekuwa napeleka batu benye wamekufa na benye wamekuwa blessé, imekuwa na wapitisha babeba kwa hospitali na mafasi mbalimbali. Kwa ukweli hizi quartier, sababu wanasema kama vita ilipiganiwa sana na bimekuwa vya kutatone, sababu viongozi ya M23 habambie batu, hakuna communique banafanya kama ni banani njoo biko napigana nabo wenyewe. Deja imekuwa na ambulance ziko na pita na madamu ziko na vuya hivi, habapende kusema. Batu banakuwa tunatatone, tanto baseme Mugunga, bengine baseme Kasengezi, bengine baseme Bugamba. Donc kila mtu iko nasema byake, mais vraiment bamepigana sana. Donc ma detonation ya masasi na mabombe imekuwa ya mingi sana, yenyewe ilituma kabisa watu ba hii makartier baone kama vraiment hapa tunaingililiwa Mugoma. Mais kwa ukweli ambulance zimepita na mamaiti za mingi. Unaona kama gari inakuwa iko napita, donc gari iko napita uko naona matoni ya damu iko naanguka, inakuwa sawa vile ni nyama ya ngombe banatoka kwa abattoir kwenda kuchinja. Donc unaona vitu haviko bien. Na hapa kuko information yenye kona circule, banasema kuko kiongozi moya wa M23. Kiongozi wa M23 tutaleta jina yake nyuma, kwa information ya nyuma, amefanya defection ku M23 na amekimbia na grupe ya majeshi ku M23, anaingia nayo mpori. Hatujui sasa kiongozi mwenye anakimbia ku M23 anaingia na majeshi mpori, anabeba grupe mwa fulani ameingia nabo mpori, atujui anafanya defection, sijui anaenda kujiunga na bazalendo wala anaenda ku FARDC wala binakuwa hatuyajua, lakini tunachunga information. Donc batu préciser na waza information itakuwa nyuma. Mais kwa ukweli kufatana na info yenyeko kwa masource fulani ya information, banasema kama kuko kiongozi moya wa M23 amefanya defection ku M23 na amekimbia na grupe ya majeshi, anaingia nayo mpori, iko destination koni. Mpaka sasa hivi M23 abayajua kwenye anaenda, sababu abawezi kumutafuta ovyo ovyo. Mtu deja anafanya defection, anaweza kubapiga wala kubaingiza ambush. Mais info vile njoo iko. Lakini pia vita inaendelea sana mteritoire ya Masisi. Kama unakumbuka kwa information ya lendi, vita ilikuwa mu route ama Nyabiondo, donc axe Nyabiondo Masisi centre. Na ile vita pale ni vita yenye inakoze shida ku population, sababu deja kufatana na bilan yenyewe batu biko nasema na batu surtout ya société civile wanasema kama deja kulisha kufa batu apepere 7 personnes ni ba civile. Na haba civile kuko parcelle moja pia yenyewe bombe ilianguka ikaexplose pale ikaua batu, na bengine bombe ilianguka ikaexplose ikablesse batu apepere 8 personnes. Donc famille muzima kwa ile nyumba bamebabeba mbio kwa hospitali. Donc unaona sasa kama shida zinakuwa ni ku population ndio wenyewe wamepata shida, parce que hawa watu wako naleta mavita yao wenyewe, watu hawakubaita banaleta tu vita. Lakini hali ndio vile iko Masisi. Donc Masisi centre na Nyabiondo iko tu 21 km, donc iko tu 20 de kilometre hivi. Lakini sasa ile vita inakoze magumu wala maafa ku population civile. Deja batu 7 wamepoteza maisha. Kama kwenye unasikilia batu 7 wamepoteza maisha, pengine batakuwa ni bamingi. Unaele maeneo ni pori. Kama kuko wengine wenyewe wanakufia mpori hayajulikana, manake bale njoo wenyewe wanapatikana tu après vita. Sasa unaona kama ni shida. Basoda ya FARDC wenye biko walikale bado banaendelea kuakize biongozi kwa kufanya commerce ya chakula ya basoda, manake raso ya basoda bado inaendelea kufanyiwa commerce.
Na huyu kiongozi tulishapima kumkontakte, huyu kiongozi kabisa anakatala paske alishajua, na ni vitu wenyewe vimesemeka kwa televizio preske zote. Basoda biko na muakize huyu kiongozi anaitwa Fali. Huyu Fali kama ni Fali donc iko ala base, na ni wengine ba mingi, lakini huyu mwanjo mwe tumepata jina yake. Bako na uzisha rasio ya basoda na bako na baakize kama salere ikikuya banakamata kwanza ile salere banaifanyia hako commerce, banabapatia basoda après 2 mois. Na tumebatafuta biongozi ya FARDC benye biko Walikale, na waza nimepata nimero ya kiongozi moya wa FARDC mwenye iko Walikale, anaitwa Costa Mundos. Donc tumepima kumuuliza, anakatala kujibu kabisa. Naona message yake njoo hapa parce que tulimtumia voice, lakini yeye anatuandikia njoo. Anasema ni situation yenyewe inajulikana. Donc kama tunataka information, yeye kwanza hatujue siye kama ni ba journaliste ya wapi, kisha na hawezi kutupatia ile information yenyewe tunataka juu ya ile afere ya kuwa nauzisha chakula ya basoda na kuchelewesha pesa ya basoda. Tulimuuliza Mulingala, yana tujibia mu français. Na wazo unamuona anasema ni contacter, il faut tu contacter service ya communication ya batatupatia information. Donc service ya communication ya FARDC ndio batatupatia information kuhusu kuwa nauzisha chakula ya basoda na kuchelewesha pesa ya basoda kuingiza mu commerce. Unaona vile njo bitu biko. Donc unaona kama unasoma hii message, mimi naomba kabisa hii message muisome bien. Ni message ya kiongozi mwenyewe, iko pale pale Walikale benye biko charge na logistique yote. Unaona pale anasema kama hata toa information yoyote kuhusu logistique na afere yote nyeko napita Walikale. Anasema kama binajuikana, na anasema hata répondre kuma question yoyote ile. Donc tuko oblige aba batu yenye bitakuwa biwe, aba batu benye biko na chafua arme ya nchi yetu, tuko oblige kukuwa natafuta information zabo na kuzitosha nje. Aba biongozi ya FARDC benye biko Walikale banaleta haya kweli kweli, na ni ba M23 kabisa kabisa. Unaona jibu ya kiongozi mzima, anakatala kujibu. Anasema tutafute service ya communication ya FARDC njoo watatujibu. Na anasema kama binajuikana, maana yake ni kope yenyewe inajuikana, kope ya kuwa nauzisha rasio ya basoda, kope ya kuwa nachelewesha pesa ya basoda banitia mu commerce, après 2 mois ndio wanapatia 1 mois. Basoda bako na sufrire. Unaona watu wenye biko naingizisha shida basoda ya Kongo njoo hapa. Njoo kazi yenyewe aba biongozi ya FARDC benye biko mu FARDC huku Walikale, njoo kazi yenyewe biko nafanya. Banashindwa kuona mateso ya basoda. Basoda biko naenda kupigana na njala, basoda biko naenda kuteseka, wakati leta kule Kinshasa ayue hii afere. Leta alishapana franga yenyewe inaenea ya kuuzia basoda rasio, na gari za chakula ziko na kuya kontenele na makontenele ya chakula ya basoda inaingia Walikale. Lakini sasa ile chakula yote inauzishiwa yote, wakati mwa banauzisha yote wanepana kwa bakomersa. Ifo sasa soda akwe naenda na njala. Ifo sasa soda achunge peut-être après 2 mois rasio ingine yenye takoya nyuma njoo batakoya kubapatia. Unaona sasa kama hii na aba njoo batu benyewe biko na chekesha FARDC. Batu benyewe biko na haribisha reputation ya hii arme. Tuko na baambia kila siku. Aba batu benye banaitwa biongozi aba, kama habaya kuwa changer bakati aba bazalendo benye biko na susia hii inchi, vraiment hii inchi haitaenda mbele. Na kuambia mukila domaine uko nakuta bale batu benye biko naitwa bashefu bako nafanya commerce ya bitu bia leta, bako na iba, bako na faire souffrir batu ya chini yabo. Imagine we peke kama inchi ingine weye kiongozi wa basoda utapatikana na hii kosa, unaweza kufungwa hata miaka 5. Hii inchi, hata hizi inchi tu zinatuzunguruka hapa tu ya bajerani. Meangalia vyenye viongozi ya nani ya FARDC bako nafanya hapa Walikale. Soda, pesa ya soda, salere yake, haki yake inakuya, wewe unakosa kumpatia, unakamata ile pesa unaenda kufanyia commerce. Wewe kiongozi wa jeshi, eske kiongozi wa jeshi anaweza kwa kuacha jeshi anaenda kufanya makomerse? Pesa ya leta banampokeza mtu wa leta, huyu askari ni mtu wa leta. Wewe unakamata ile pesa unaenda kuitia mu commerce,
unamchelewesha huyu mtu wa leta. Huyu soldat iko na bibi yake, iko na batoto yake, iko na familia yake. Ile nusu yake ya pesa inakuya. Ole umulipe hayo kwa wakati. Wewe unaichelewesha, unaenda kufanya nao commerce. Après commerce, huyu yuko nateseka, hana kwenye atalilia, mwenjo ba shefu, hakuna kwenye batasemea na hii nchi yenyewe ilishaoza. Ifo angoe 2 mois ipite, njo mpatie kwanza salary yake, mpatie kwanza ya 1 mois. Nyie muko na maro ya bumutu ama muko na maro ya bunyama. Paske batu ba mingi balishaona tu mukisema habari ya M23 njo banapiga mikono, mukisema habari ya Barwande banapiga mikono. Me kama si peki hatujiongozi, eske mulishaona batu benye biko na conscience kufanya hiki kitu kenye kiko napita ndani ya hii arme yetu? Mulishaka biona? Vraiment mutuambi inchi moya, hata u mainchi maskini wenye bunatuzunguruka hapa. Sa vile mainchi ya Rwanda, mainchi ya Burundi, ni mainchi yenye ko pauvre sana wenye hakuna habana richesse yoyote. Me hivi vitu haviwezi kufanyika. Inchi inapasha kuwa na ordre. Na bakubwa biko na yua kabisa huyu kiongozi mwenye banatia juu ya majeshi fasi fulani iko nafanya commerce na pesa ya basoda, bananyamaza, manake ni kope yabo. Hii kitu hii, nyie benye muko na tesa basoda, nyie benye muko na tesa batu juu ya intere yenu personnel, munashindwa kuona intere ya inchi, munashindwa kuwa na huruma ya basoda, munashindwa kuwa na huruma ya population. Wakati uko na munyanyasa usoda pesa yake, usoda anatatoka juu njale na mkamata, ifo aende anyanganye batu, ifo aende aibe. Sasa sunaona kama mwenye anakoze hii probleme ni we kiongozi. Leta ilishatuma pesa ya usoda, leta inamutumia usoda chakula. Wewe unakamata chakula ya usoda unaenda iuzisha. Uko na waza nini? Population njoo anapata shida. Na njoo unakuta basoda bako na nyanganya tu, bako na nyanganya bako njala. Batafanya hae. Kisha tunalalamika. Sasa kisha na wewe unajiita tumbu mbele kati ya batu asema na mimi niko kiongozi, na mimi niko general, na mimi niko kama kolonele. Uko kolonele wa aina gani? Amumerite jeshi, muache hii jeshi, muache bazalendo. Basoda ya chini yote bako tayari kupigana vita, nyie muko na bazibia juu ya commerce. Wakati uko na imagine kiongozi mweko na uzisha ration ya basolda. Kiongozi anauzisha. Imagine kiongozi mwenyeko na zibia pesa ya basoda na ifanyisha commerce. Kama M23 itamutumia hata $10,000 atakatala. Sinjo haba benye baliuzisha Goma wakakimbilia kule. Njo haba baliacha basoda bakakimbia avant, bakaacha basoda mugoma anotage. Njo haba baliacha basoda avant Bubukavu bakabaacha anotage bo bakakimbia. Sasa ole nani bangefika kule pia eta major iba changer itie batu bapya. Banaacha haba mwizi biko pale na haba mwizi njo benye biko nafanya kazi kila siku. Mkufere sufrire basoda. Uko unaona mtu kuna tesa batu kupesa yenye haiko yake, pesa ya leta bandu ata njo corruption na kuwaka. Hii ya Kongo inapita. Muwe munasikia haya, we kiongozi wa basoda. Muwe munasikia haya, munachekesha hii arme. Arme ya Kongo ni arme ya nguvu, lakini munaharibisha reputation ya hii jeshi. Jeshi ya Kongo haiwezi kuwa na batu baina muna. Jeshi ya Kongo wanapasha kuwa napata chakula kwa wakati. Jeshi ya Kongo wanapasha kuwa napata pesa yabo kwa wakati, sababu leta iko nalipa basoda pesa kila mwezi kwa wakati. We kiongozi hauwezi chelewesha pesa ya soda. We kama nani? Woko tu mtu alikupatia kacheo usimamie basoda. Kama unashindwa unatoka. Kama munaona kama arme na bashinda, mwende kule kwa M23 kwenye mtenda kufanya commerce yenu na Barwande, sababu njoo yenye muko amo. Muliacha munauzisha Goma, nyie bote mulikuwa pale Goma, munauzisha Goma, apre kuuzisha Goma, munauisha basoda, kisha ile commerce inaendelea. Na viongozi weko kule Kinshasa wale ba mwizi benzenu njoo banabaacha pale muendelee kuwa nafanya ile commerce. Bakitaka kutosha unatuma envelope bana kuacha pale. Ni jare gani ya batu hii venye habana huruma. Na njoo maana uko na Banyarwanda wako na bakanyaka mubichwa kila wakati juu hamuna akili. Hamuna akili kabisa. Ulishakaona wapi kiongozi wa jeshi auzishe rasio? Muinchi zingine ni kufungwa maana yake, ni kufungwa maana yake, unakula hata miaka 5. We kiongozi uzishe rasio ya basoda, we kama nani? Muache kuchekesha hii inchi, si tulisha bachoka nyie ba M23 benye muko mu FRDC.
Si mujitoshe tu, M23 iko Goma, sio mbali na Walikale, mujitoshe mwende mkutane na benzenu ba M23 biko, muachie bazalendo kazi bafanye. Angalia ordre nyeko mujeshi ya bazalendo, ordre. Unawaza kama ordre haingekuwa mbazalendo, bazalendo wangeweza kupigana na nani na M23? M23 iko soutenir na Rwanda, Rwanda iko na armée nyeko na discipline. Jamais hawezi kuona kiongozi mwa wa jeshi ya Rwanda ende rasio yenye Kagame alituma wewe uiuzishe. Si bana kuua lele siku utaanza ae. Hii inchi mko nacheza nayo hivi. Donc ndio maana tuko nakuwa nasema kama naku manake ba M23 bako na kueta major general bako. Sababu hii afere hii viongozi bako nafanya huku chini. Huku kueta major general banajua biote venye biko napita. Unaona? Banajua biote venye biko napita. Na bonjo biko nafanya nini? Kuchekesha hata na raisi. Nini? Donc viongozi ba mingi bonjo biko nachekesha. Kenye biko natafuta hapa ni kunuire huyu kiongozi asipate sifa wala bile binye bilimuleta ile marealization yalikuwa kwa napanga isikue juu ya nini balete tena ile nani regime yabo ya mafia. Hii mafia hii njoo mafia yenyewe walikuwa biko nafanya hii miaka yote. Sasa banaona hii regime inakuwa sasa inataka kubazibilia mais malgré ça banaendelea bila woga. Weye hizi maarmeza huku maburundi huku we kiongozi batume rasio ya basoda benye biko siritu kuvita we uuzishe rasio ya basoda we kama nani? Bwana muache kuchekesha hii armea ya Kongo. Armea ya Kongo ni armea ya nguvu na ni armea yenyewe inapasha kuwa tayari kwa kila wakati. Nye viongozi wenye mko na kopere na Barwande, nye viongozi wenye mko na kopere na M23, njoo mko nafanya na mko nafanya ni kimakusudi. Na haba ba chef d'état major general yenu banajua hii kope. Bakitaba changer, munafunga envelope munatuma, juu basi ba changer. Bwana, mutasemesha na bubu, muache kufanya hivi vitu mko nafanya haiko mzuri. Si tuko na lazima armée nyeko na discipline. Bazalendo abakwage na salary. Lakini kile kitu kidogo kenyewe raia bako na Kongola wanabapatia, unaona ordre inatembea. Jamais mzalendo hawezi, ule kiongozi mwenye anasimamia chakula ya basoda ya bazalendo hawezi kuuzisha hata saki moya ya bunga. Habiwezekani. Paske kwanza yeye mwenye iko na huruma anasema hapa nchi yetu tutafanya, na iko na huruma ya benzake bazalendo. Na njoo maana unaona bako bien. Lakini FRDC tunakosa kama ni nini njoo yenye iko. Ni nani njoo mwenye anabatumaka mko nenda tu donc kila siku kusikiaka tu mafia muarme ya inchi. Munatuchekesha kweli kweli. Muache hii afere. Sababu banamutaya sana huyo kiongozi Fali kama njoo Fali kwenye uko natusikia uache hii afere. Donc hii afere nyoko nafanya ni afere nyoko na chekesha inchi. Ni afere nyoko na chekesha inchi. Na hii afere tuko na itafutia solution tuitume kubakubwa hapa Kinshasa, bakubwa baone Fali yenye mko nafanya kule Walikale. Basoda bako napigana na njala na rasio ilisha kuya munauzisha yote. Pesa ya batu ya basoda iko na kuya munabalipa apres 2 mois, pesa munaitia ku commerce. Hii afere muiache kabisa sababu bakubwa bataisikia na Kongo mzima, dunia mzima bataisikia hii afere yenye mko nafanya. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia video zetu, kitu tutakuomba tu ni kujiabone, subscribe, like, comment, njoo hapo na nifuatilia, share video itasaidia mtu. Ndugu yangu, tujiabone kwa wingi sababu television moya ya bakongole yenyewe kuko emission ya Swahili Facile, Swahili ya Kongo yenye kila mkongomana anapasha kuelewa ni kukongo Info 75 tu. Hasa tunakuomba kote kwenye unapatikana mdunia, vraiment kama unapitia kwa hizi video, jikaze ujiabone, usipite bila kujiabone. Tunasalimia bandugu yote benye mko natufata mu 26 province yote ya Kongo. Vraiment Mungu awabariki sana, surtout bandugu benyewe banapatikana maeneo yote nyeko na vita Nord Kivu na Sud Kivu. Vraiment tunabatia moyo, Mungu awalinde, Mungu atuprotege sie bote sababu kwa ukweli kama magumu ilishafika na hakuna namuna ya kuikatala. Tunasalimia wasibanduku pia benyewe banapatikana Etats-Unis, bakongole yote benyewe banatufataka ku Kongo Info 75, bila kusahabu patron Kapepula Mbujimai na Jean Sende Kapepula. Vraiment tunabasalimia sana, Mungu awabariki sana, na bandugu bote bazalendo bote wanapatikana Etats-Unis d'Amerique. Tunasalimia pia bandugu wanapatikana Europe, Australia, fasi yote kwenye bazalendo wanapatikana Australia, Europe, inchi zote zemu napatikana, hata benye biko Asia, hata benye biko
kule kote madubai mashine, tuko napata message za kutoka kule kote. Mungu awabariki bandugu. Kwenye utafata video jikaze ujiabone. Vita pia inaendelea kati ya M23 na bazalendo ya General autoproclamé Guido Shimerai, na bazalendo wameshika ba M23. Kiongozi wa wale ba VDP ye General autoproclamé Guido Shimerai ameongea na amebapresente katikati ya batu ama kupresi. Hata tufate video yake tuone gisi vitu vilikuwa. Sana pamiba kusudi batu ba reose moral ya ba VDP, bali tuletea chakula, bametuletea baratupatia meme baratu reconforter vis-à-vis na kupigana na adui. Tuko na representant wa chef de groupement yote ndani ya territoire ya Walikale. Ye iko pale Mwami Kabutu wa Janvier, anasindikiziwa na mwami wa Bafuna. Tuko pia na mwami wa Bakusu, chef de localité, naye tuko naye pia na president wa comité wa communauté plutôt, president wa communauté ya Banyanga naye tuko naye. Nikiwaza tuko na batu mingi katikati yetu. C'est une grande délégation enyeko katikati yetu. Heureusement wamekuja kwenda kutuona, na tulikuwa tunapigana kuko wengine bali toka deja ku mikono ya adui, banakimbia wakati tuko tunapigana, banakutana kama habataweza kupigana na jeshi ya taifa, habataweza kupigana na VDP. Au moment wao peke ni Bakongole bali jitoa kwa juhudi na ushujaa ya kupigania nchi yao, na bali kama chiwaka na kinguvu, na ndio kwa maana saa hii bameona ke paraporo kuendelesha vita, omwe baendelee kujiunga kumikono ya gouvernement, na sawa wamekuwa kumikono ya VDP. So vile mie commandant de VDP wanakia kumkono yangu. Nimefurahi sana kwa hii occasion ya bao kukia kumkono yangu. La même occasion ya ba chef coutumier na wamekuja kwenda kunisalimia na kutureconforter kukuvita, kutusaidia na kutuletea chakula. Juu yani tuende mbele na tupigane. Njoo nakutana Ajida di premier class amekuya pamoja na ndugu hapa naye amekuya. Boti wamekuya kusema baba pendi kubakia kumikono ya M23. Sasa vile tulifanya sensibilisation ya kusema kama mtu wote mwenye iko courant ya M23 na nikamatoka na kinguvu atoke courant ya M23 akuye kujiunga ku VDP, ba mu remettre ku force loyaliste FARDC, parce que nous avons une seule armée dans notre République démocratique du Congo, si je peux le parler. Ni kusema ke wakati balisikia ile sensibilisation bakasema kumbe ya muhimu sana ni kufika kwenda kujiremetre kusudi baone namna gani baendelee kugombanisha adui ambaye anatoka nje ya nchi. Mimi amejitoa sana, labda utajipresenter. Bananiita kwa Maombi François. Oui. Ulikuwa uko na grade gani? Ajida di première classe. Ulikuwa unatumika fazi gani? Nilikuwa natumika ku TD. Alikuwa anatumika ku TD ya 34 Meresho militaire. Naye vile yeye naye jina yako ni nani? Inosa. Naye ni Inosa, naye alikuwa iko natumika, alikuwa mzalendo wakati ametoka kule wakati amekamatiwa amekimbia tena, amekimbilia kwa wazalendo wenzake, na ndio kwa maana mnamuona hapa. Nikusema ke les Congolais sont fiers ya nation congolaise, iko fier ya planète terre yenye balitupatia hii nani nchi yetu ya Republique Démocratique du Congo, nchi ya mababu na nchi ya mababu. Mimi marabakia saa hii ni aba sultani yetu amekaa kwenda kutuona. Peut-être ningepima kupresenter nao sasa vile naenda kupresenter nao, na kwa kuongeza kidogo labda mwami Janvier Kabutwa angekuwa na neno ya kusema kukazi ya Kabambe nyeko natumika na kwenda kureconforter babiana kutureose moral chez babiana ndani ya territoire Walikale. Nasema kwa na shukuru sana kwa kupewa neno na General Musa Shimerai Guido, komanda wa VDP. Vile tunashukuru zaidi sana kwa faso ambayo anakuwa iko natumika kukinga udongo wetu ambayo iliachiwa na wababu, na hii sinye ambayo amefanya komanda wa VDP kukamata wakaptire na anaturemetre kumikono yetu, si inatupatia furaha zaidi sana, kwani walikuwa wanawazia ya kwamba watu ya VDP wanaweza kuwa wamekamata mtu na wanamalizia pale, lakini kutokana na gisi
wanajua ya kwamba kila mtu amekamatiwa ngambo ya waadui, wamekamatiwa kwa kinguvu, na wakati wanajipatia hiyo jukumu ya kujirudisha kwenye majeshi yetu inapatikana, na kwenye waviana yetu wa wazalendo wanapatikana, wanajirudisha na wanaturemetre nao kungambo yetu. Sisi tunashukuru sana vile wasultani ya basi vile njoo vitu vilikuwa. Donc mapambano inaendelea hata ngambo ya nini ya Nyangezi. Donc Nyangezi kuko vita kali sana kati ya bazalendo na M23 fasi kwenye banaita Karundu. Donc kule Karundu ni vuta ni kuvute. Donc milio ya masasi na mabombe ko mingi, lakini bila hayatangazwa. Lakini sasa hivi kuanzia lendi mpaka mardi vita inaendelea Nyangezi mfasi kwenye banaitwa Karundu. Donc Karundu nawaza ni village wala lokalite njo kwenyewe bako napigania kwa sasa, lakini kwa information inakuya nyuma tutajua bila yenyewe imekuwa apres vita ya M23 na bazalendo. Msisahau kama hapa nyuma tulisikia ama tuliona magari za mingi sana raforo ya M23 yenyewe balituma kule apepre 20 camions ya basoda balienda kome raforo kule kwenda kupigana saa kama kawaida yabo saa kisi tunaonaka kila siku.